Borapansury adamot ecchong, Jagat Jyoti Buddhist Temple, ben gorot someyonge, ben bajebatte arambo gotton. Ecche tara ben bunibe. Mui degongor ekkene basiga unore. Aro ekkene ben bajebatte arambo gotton ekkene tara. Degongor. Iyot tara ben goranot tara ben bunibek bajene. Hub aram lagelloi. Nanan jagattun ene tara punyo pebatte bilinei tara ben bunibatte organi gotton. Hakkene tara organi guribek. Tara ecche mono huji ben bunibatte organi gotton. Jagat Jyoti Buddhist Temple. Iyen olode ben goran. Ben gorot ene tara ekkene organi gotton. Hub gom lagelloi. Mui live-ot degongor. Jara jara mo channel-o subscribe no goron, doye gurinei subscribe guri don. Tara bajebatte suru gocchon, ekkene bajana suru gocchon. Bajadon tara. Organi gotton benani. Indi ekkan degong aro. Baredi. Ei, indi bajagon, bajagon. Indi iyeni yo. Organi gotton. Dol dol age sudogani. Ekdom lagelloi. Nanan jagattun basiga unine tara punyo pebatte bilinei tara ecche. Ecchon. Ega mone sroddha gurinei ben bunibatte. Bekkun iyot ubosthit oyonne. Indi olode organi gotton ekkene. Tomare degebar chesta gorongor. sodda gurinei tara band bajebar arambo gocchon. Hargani gocchon ni. Sodda gurinei tara band bajadon ekkene. Jeddur pare mor hospana viewer-un, jeddur pare tomare degebar chesta gorongor. Ekkene tara band bajana suru gocchon ni, hargani gocchon. Hub monor hujiye tara iyot band bajadon. Bekkunore aji ruji lager, huji raji tara band bajadon. Accha, accha. Monor hujiye tara sodda gurinei band bajadon ekkene. Hargani gocchon. Te bilene tara. Huji gurinei tara. Ayo, iya. Age, age. Sroddha gurinei tara benani bajadon. Tomar obossoi gom lagibo. Sroddha sikkole tara ecche kothin sibor. Hello, hello, hello. Bunibet kothin sibor. Bunibette ar gani gocchon, tara ekkene bajadon. Mui tomare degangor, mor hostanar viewer-un. Ekkene mui Borapansury Jagat Jyoti Buddhist Temple, ben gorat samenei, live-ot degangor. Tomare degebar chesta gorongor. Sroddha gurinei tara ben bajadon. Ei, iben olode benani. Mui tomare live-ot degangor. Benani. Sroddha gurinei tara ben bajadon. Bidiredi. Sroddha gurinei tara ben bajadon sini. Live-ot degangor. Mor hospana viewer-un. Juni gom lagile like guri diba. Mo channel-o subscribe guri diba. Te degebar chesta gorongor. Iyot je amar bathroom-o, iyot je age, sot ikkunu jodi bebohar gorile, ei bachan bek lagibogi. Senotte ami undi, jindi light, obolandi light ami lagei dide, te sot mudi loi malen, sindi mudi bagoi. Jene ami bachan hinobe, senotte toma idu ei hodagan huli dilung. Sroddha gurinei tara. Obolandi ami light nide, sindi guri gele obode, sindi gele na, sindi oboi. Sroddha sittole tara. Iyeni olode benani tara. Oi, oi. Oh. Ben hule gunore. Pani 1 case. Pani 1 case. Dangu Jomjome. Oh. Pani 1 case. Tomare barai dilogi. Ekkena. Ekka sadhubad do. Sadhubad do ekkena. Sadhu, sadhu, sadhu. Bike ni de. Bekkune sodda gurinei. Ben bajadon ekkene, Kothin Sibor bajadon. Rokkonsuri Jagat Jyoti Buddhist Temple. Sodda gurinei tara ekkene ben bajadon. Indiyo argani gocchon, ben bajadon. Kothin Sibor bunibette ekkene argani gocchon. Undi olode tara benani. Andaj gurinei je je ajer agon, pahar batti gun guri rongoi. Bolo mattot ninei. Bolo mattot ninei pahar batti gun guri rongoi. Sidu. Mattun do bekkani ek joga. Aro ekkene Kothin Sibor bajadon. Siyot ta settole tara 36/12 dijet Kothin Sibor dan guribatte belle madanot tara den gorot tubo onei oi. Siyot da sittoloi tara ben bajadon, ben bajei purele male. Te bunona arambo guribek. Hoda gurinei tara. Iben tara. Huji mone sroddha gurinei. Sroddha gurinei tara hinani bunibette iyot ubasiya onei tubo oyonne. Mui degongor ekkene. Live-ot Jagat Jyoti Buddhist Temple. Hello. Kothin sibor dan guribatte tara ben bajadon, sroddha gurinei tara ecche rettobo porishrom guribek. Ubasigani. Mui video gurinei live-ot degebar chesta gorongor. Jagat Jyoti Buddhist Temple, Borapansury, Mizoram. CADC bidire. Ei benan. Ben. Baredittun tarare sadonni. Degebar chesta gorong. Ekdom duniyonore tara sadonni. Barettun. Hello. Borapansury banottun Dangu, sorry, Siddhi Sujat ar Nisana, tara dijone sobut gara licchi. Amar ben buneye ma bonunor uddesye dan guri lacche. Tarare bekkune sadhubad do. Sadhu, sadhu, sadhu. Ben bajadon ekkene. Sroddha gurinei tara. Ben bajadonne. Kothin sibor. Helle olode kothin sibor dan guribek. Ecche ret to olode tara punyo pebatte bilinei tara ben bunibek, kothin sibor dan guribek helle belle diborot. Sroddha gurinei iyot ubasika gune tara punyo pebatte bilinei. Gabujje somajje jara ajer ago, baredi ago. Monot sroddha bora mone tara bor bor phalak batti. Hetto moto bana oye. Bhakti bana oye, se ugure bana oye. Ei. Probarona Purnimat. Benani tara. Sobo satto uguredi aro. Bajadon. Aro balukko agon, sigun ekko bolobattot nei. Ei, ikkine olode hor. Dangu Tapos babur netritte sei agaj attegun light-to dinei ikkine. Uguredi obo goi bolobattottun. Hor oye. Jara tangoror ba jara sei program-an sebar mone hor, tumi sei pariba goi. Goran ekka andar. Tomare iyen light ekko janei diba. Suri dedon ikkine, ikkine porak porak guri dega jar. Mui tomare degebar chesta gorongor. Tara sroddha gurinei ecche kothin sibor bunibatte tara iyot ben gorot. Ubasika gune tara sroddha gurinei tara ben bajadon ekkene kothin sibor tara dan guribatte hille belle madanot kothin sibor dan utsorgo gora obo. 36-12 dijet. Huji mone sroddha gurinei tara ecche benani tara bajadon. Bekkune. Punyo pebatte bilinei ei punyor darai suk santi nirban hetu obatte bilinei tara Maji bor pujo obo, ojo age hini. Maji bor pujo obo. Dukko tram bile, tram bile jadon. Gotton ni tara. Porishrom gotton ni tara. Edda gurinei tara. Ekkene mui indittun ekbar degebar chesta gorongor. Aro ekkene bidiredi somaloi. Bidiredi somene somei degebar chesta gorongor. Ubasika gune tara sroddha gurinei tara ecche ben bajadon. Ecche rettobo tara dukko hosto porishrom guri Tara Kothin Sibor Dan guribatte tara se bamboo-no ecchon. Ibettun aro degongor tomare. Indi tara ben bajadon. Ekkene ben bajadon tara. Degongor. Sodda gurinei tara se ben bajadon ni. Kothin Sibor Dan helle belle madanot 36 barotte Borapansury Jagat Jyoti Buddhist Temple-ot. Indi mui aro indi ene degongor. Indi ekdagi bajadon tarayo. Tarayo ekkene ben. Bajadon tara. Indi ekkan. Kothin Sibor Dan guribatte ecche tara sodda gurinei ben bajadon. Ben bajei purele te tara bunona arambo guribek. Mui ecche Jagat Jyoti Buddho Viharot enei mui degangolle. Ecche. Sodda gurinei tara. Sodda gurinei tara. Sibe lamba ole uguredi hono bana no jabo. Tara ekkene ben ani bajadon sroddha gurinei. Oi. Live-ot degongor. Jagat Jyoti Buddhist Temple, Borapansury, CADC, Mizoram, Bharat. Ekkan ekkene iben sej guribatte jem. Bekkunore hospana. Telo. Mitali hospana telo bekkunore. Bekkune suk takko. Sabbe satta sukhita hontu.